Isaya 42 ogosoma kwaye 10 ekerege bungo kagotanga moterere omonene ogotera okoya motogi korwa ase chinsinyo chonsi chense inwe abaeti ase nyancha amone binto byonsi bire imeo inwe abamumenyete ase ebisinga na ase chinse chire ange ne nyancha motogi omonene tiangirorere gitabu Isaya 42 ogosoma kwaye 10 ko igokegotebanga moterere omonene ogotera okoya motogi korwa ase chinsinyo chionsi chinse inwe abaeti ase nyancha amone binto byonsi birimo inwe abumenyete ase bisinga na ase chinse chire angene nyancha motogi omonene eke bungo kiarere gigotosegeta nga tobe toko motogia omonene into twensi tomenyete ase chinsinyo inye chinsi chinse nere buyanga kwa bagoko motogia omonene emambia ya bono iga ikene kike bungo kiri tukoliarera kondo mwancho